Bienvenidos una vez más a nuestro canal. El día de hoy vamos a realizar la siguiente visualización. Ponte en un lugar cómodo, por ejemplo, en una silla con la espalda recta y los pies firmes, o en un cojín buscando una postura cómoda. Comenzamos dando una respiración profunda sin lastimarte. Retén unos segundos el aire y exhala lentamente por la boca. Con el poder de tu imaginación, visualízate tomando el timón de un navío. Observas el mar en calma y te sientes tranquilo. El clima es agradable y el viento sopla suave. El graznido de las gaviotas se armoniza con el vaivén de las olas. A pesar de las adversidades que te encuentras sobre el mar, con seguridad y firmeza tomas el timón y emprendes tu viaje. Estás decidido a vivir una nueva aventura. Sigue al frente, navegante. Con esa determinación vas por buen camino. Lo estás haciendo bien. Ya estás por llegar a tu destino. Es momento de abrir los ojos lentamente. Estás a punto de encontrar un sinfín de posibilidades. Espero que les haya gustado mucho esta visualización. Los esperamos en nuestro siguiente video.